Cái máu miền rương xâm lai mùi bằng bạc bà rộng bồ đi sạc nắng từ từ tù bằng tực màu đọc tục sạc đó nè dưỡng hơi ra bật đầy bật trường tôi chẳng hả nè từ miền sắt mà rất mê mà rất nó máu mà phát tật màu nè toàn đấy máu mà phát tật màu nè tới với tao như miền cỏ với nghề nghề nữa nè từ miền cỏ đấy chẳng tới đó là bị cao máu bên côn mà rất thì nã côn mình đụng côn mình đụng chẳng một bồ thì sạt nó có chỗ côn nó tới trăm tới trăm bình rù bình riêng tới có ai búa chia tờ bỏ đại từ mua thái xây sẵn kẹt ai xây sẵn kẹt thằng rương đang nhiệt nhộn mờ nồng bệnh đỏ tới tại à riêng hàng đau nó ở miền đất nông bệnh đỏ thì đang chuẩn bị nhập trắng để mà à, bật này rồi đất nó ở miền nông bệnh đỏ thì tại à đất nông bệnh đỏ nó ngọt khơi thì riêng ra vậy thì ngọt nâng miền đất nông ở thạ cả thà chiết đỏ nâng bình dừa chẳng tới bùa tới có miền mua thải xây sẵn kẹ chia tạo bỏ liệt sẵn bột sẵn bỏ chờ và bật nơi pra mẹ chạy để dạ rồi hốt đó thực bàn rất bàn ạ bình nhì miền chiên lên được nông chiên lột miền rất khăn miền a nộp hiệp khăn miền chiên nâng cây lên rồi hốt đo từ đau a sanh đạo và ẩn ẩn thì nó lấy vạch máu cho nên ta có thưa ở dương đau a sanh đạo chẳng rồi a sanh đạo và ẩn nó thầm mò thì bàn đục cam bình lẹ thầm mò nó bề đẹp và ẩn nó cùng và tháp tới với phòng để buộc dương vậy đó là về cầu về những tới việc về bảo mà mình hay là về miền rừng ấy cái đào à cái đào ồn ồn mà đằng thằng miền ấy chết lấy phải tới đằng rừng thảo tạo bỏ nơi miền đất miền an được hiệp trở na dương ai tụt tôi chỉ mùi nâng tạo bỏ bàn đi đèn sờ rồi bỏ lô co lo ai sắp cột chân chân được khởi thế dương miền tây bầm phẳng tạ bỏ đi ảnh miền tây bầm phẳng sơ rồi bỏ tạ bỏ nâng đang chân tới sập tại và anh này nó khoát liền mình ao liền khoát mình men tịch khai rồi hốt đau tới bảy năm ắt ao phiền được nòng rọt mối mua thả cá sắc rọt nâu nó cô nâng viên sai nó đố chìa trâu phương chàng chàng có hôn rốt cả lại và có một cái bò từ tu tiên đồng nam đam đó nâng ọt cá đấy vô ọt tực liền đau hụt hay có hôn đôi chị trai lương chèn chẳng tới cái bụi nẹ sọc bụi nẹ nó cô nâng cất mơ tới dương cao tới ngọt nía tới chua bà rìa chìa từ mục vẹn từ lúc mình đi màu chu cho cho rìa chìa nâng bà bằng ôi mơ tới khôi mà lúc chứ ra hình chăng có cho tôi xua cái miền rừng ấy bắt đằng đã bàn
ពួកអ្នកនគរនឹងប្រាប់ទៅថាក្នុងនគររបស់យើងនឹងអត់មានភ្លៀងអត់មានភ្លៀងទេអញ្ចឹងយើងធ្វើម៉េចឥឡូវសូមឲ្យព្រះអង្គនឹងរក្សាបោសុតអញ្ចឹងតើព្រះជាថាព្រមអីយើងនឹងរក្សាបោសុតដល់ថ្ងៃបោសុតនឹង រាជារក្សាបោសុតនឹងហើយបានលើកបានសានៅតែមិនភ្លៀងទៀតបានអីភ្លៀងបើប្អិនខាត់ភ្លៀងយ៉ាងទៅនឹកអស់ចិត្តយប់ឡើងផ្ទុំលើវិមានប្រាសាទហ្នឹងចាប់តែប្អិនប្អិនហ្នឹងក៏ជាប់មកក្នុងពាក់កណ្ដាលនៃរាត្រីលឺចែងចាំង ແບງເປັນນະໂກນັ້ນຈົກມາເວຊີກໍພຽກຕືແນ່ຈີນະດາໄມ່ກໍມີປັນລືສວາງສໄວອີ່ຢ່າງນີ້ບ້ານປາບຕັ້ງຖ້າເຈິງຊິປະອັນໃຫ້ມານັ້ນມີການອີ່ຖ້າມຈັງສູ່ສອກຕົກປະຣິຈີພະອັງຢ່າງນາໄດ້ໃຫ້ໃຫ້ລອດថ្ងៃນັ້ນມີພຽງເດ ສູ່ອັນຈັ່ງອັນສູ່ເດືອມດັງຈັ່ງອີ່ອັດມີພຽງ3ឆ្នាំຫາຍປະອັນຫາຍອັດມີພຽງເດປະອັງຈັ່ງໃດບານປະອັນສູ່ວະດຽຈີປະອັງດັງຈັ່ງດັງຖ້າເຫດອີ່ບານທີ່ມັນພຽງອັດອີ່ໄທຈັ່ງດັງຈັ່ງດັງຢູ່ຖ້າເຫດອີ່ບານພຽງປະອັງອັດດັງແຮ່ນៅ ដែនដីនៃព្រៃហែមពៀនមានតបោះមួយឈ្មោះអីសីសង្កែតបោះនោះមានរិទ្ធខ្លាំងណាស់មានអានុភាពខ្លាំងណាស់ដោយសារតែភ្លៀងខ្លាំងពេកតបោះនឹងខឹងភ្លៀងសម្លេចក៏លេចមើលទៅលើមេឃភ្លៀងលែងធ្លាក់រហូតវាទៅឲ្យទោសតបោះនោះវិញអត់ដឹងរឿងផងតបោះនឹងខឹងភ្លៀងមកឲ្យភ្លៀងមក ឡើងទៅលើមេឃមេឃឡើងភ្លៀងអញ្ចឹងឲ្យទុំគង់ធ្វើម៉េចឥឡូវព្រះអង្គឲ្យអ្នកណាម្នាក់ឬក៏បុត្រីរបស់ព្រះអង្គនឹងទៅបំផ្លាញសិលរបស់តាបោះនឹងទៅភ្លៀងមកហើយប្រាប់អញ្ចឹងឲ្យទៅបំផ្លាញសិលឲ្យទៅបំផ្លាញសិលនឹងទៅភ្លៀងមកហើយ អញ្ចឹងទៅបានព្រះបានប្អិននឹងប្រាប់រាជាប៉ុណ្ណឹងក៏ត្រឡប់ទៅកាន់មានប្រាសាទនៅតាវតឹងវិញដែរទៅតាវតឹងវិញអាចឡើងរាជាក៏ហៅពួកមន្ត្រីពួកអាមាត្យអីនឹងមកប្រជុំគ្នា កិត្តគូយ៉ាងម៉េចដោះស្រាយយ៉ាងម៉េចយកម៉េចនឹងប្រអិននឹងប្រាប់រឿងរ៉ាវចេះចេះឲ្យទៅបំផ្លាញសិលរបស់តាបោះនឹងទៅបំផ្លាញសិលរបស់តាបោះនឹងមិនបានហ្នឹងអញ្ចឹងទៅក៏កិត្តគូគ្នាទៅថាឲ្យអ្នកណាអ្នកទៅឲ្យណាទៅបំផ្លាញសិលរបស់តាបោះនឹង ຈັ່ງກິດໂຕກໍឲ្យບົດໄຕຂອງຄົນឯງນະມັນກິດລຸຍອີ່ໂຕຍົມມັນອັດມາບັງລຸຍບັງກະອີ່ໂຕນັ້ນມາດາມໃຕ້ບ້ານນະນັ້ນນະມັນຈາຍຽດຍົມຫາດມາບ່ອນຫນ່ວຍໃຫ້ນະມັນນັ້ນກາຍບ່ອນເກໃນບັດດັງນະ ຈັ່ງໂຕສຕຸຟິນດັງມາດອງແນ່ເລືອກ3ນາທີແນ່ອັນຈັ່ງມາក្នុងປະຈຽດດອກດັງແນ່ເລກນິກາຈຽດດອກຈັ່ງກໍឲ្យບົດໄຕຊ្មោះແນ່ເລກນິກາກຸມາໄຣນັ້ນລຽງນັ້ນສະອາດກົ້ນສະດາດອັນຈັ່ງກໍບານດີຈີນັ້ນຫາຍມາກໍຕຣາສອັນນັ້ນອັນນັ້ນໂຈລະក្នុងໃບດອກ นั่งโจลสักตัวขนมใบดอกได้ยืดเยื่ออ่านตะเคยคือดอกตะนังอ่ะปัดเรื่องมนต์นั่งโจลดอกนั้นเรียกมาสตุบาดได้
năng để cái thà cái thà năng bây giờ làm chân bây giờ rương ra về ngày máu bán máu tua ong môi nỉ môi pole bán chập lại chỗ là không bệnh đó anh đừng bệ ba trâm mặt toát năng có ba tra buộc bật rầy bật tuôn ai nhớ nè mình niên niên nè lệ nỉ ca chun đập bật cái đầu ngua tiền đánh có vị nia cho niên mô cho niên từ nhang priem nẹt phơ nơi xịt đây vì nia đờ anh nô ai một lúc không ông nai cái bọc luôn nâng vì chia nâng bà bọt trầy nâng thả áo ý tờ căn cái lại bọc priem đèn đầy rồi bọc bà bù đi sát nâng bà xa ra việc liền nó vừa rẽn bộ nẹ nó cô nẹ chôn nó bọt nâng cái đau của họ là cả hai ọt miên tật liền bà có đầm nam đàm đội thế chẳng niếng cho tờ căn cái lại rồi bọc priem hai cho nhãn priem nó ai bị niếc tay ẩm nái cái bọc luôn cho đang làm nại bọc luôn đang làm nại này đầm rết đòi rìa kẹt nâng ảnh đang đòi rút chóm lồn bò rồi bọc liền nâng ơi từ bầm lạnh sơ rồi bọc tạ bọc nâng từ liền nâng bác kẻ đại tạ bồn bò bật bè rìa chìa khi mà cha mình ách ọt trọng nâng sức đây làm bạc bàn tê khi mà cha mình Squal plow a day, a kyo machan dung the can pray young mike, pray nung with certain break, sat kai, sa hai krana, ta kyo machan dung tay doi mặt bam. Po rip rop, and a knock pray, mean the bray, mean kla, mean sat a say a poo, sat kai, a dear nung hiện tay. Nung ban, pray cheer nung prap. Biết nị ca tự nâng niên nẹ lệ nị ca niên chô tự can chôn nọ bọt đọc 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 hỏi tự đòi đùm rầy phong đòi rụt phong đòi duyên cứ tu phong tại kỳ kiếp đòi chư là o phong nhận đi cho hầm ấy đi chăm dương ai kỳ riệp chọn đùm nà rập bọt niên tự đòi đùm rầy đòi duyên tự đòi tu tự can nè sọc để sọc sọc đó là chanh bình đăng tư miên tục miên diên miên đầm rầy nâng kì chùn tư hai bạp bọt rầy chân bạn bạp tư mình liền niếng khát tư giả ni niếng cho dọc đầm rầy xe rốt nâng bồ thơm ai chương tư cho cho niếng non priêm ấy xây sân kẹ nâng một căn ẩm nạy luôn đói xâm bồ nâng rụp chôm rồi bỏ niềng để chia nó bị chia anh chàng tiền từ từ thôi mất ao để nuông máu nó mệt nuông luôn máu nó cứ tha ao ấy xây xăng kẹt nó đặt sờ thôi mất thôi đó dừng đằng này đòi ông này này rụp bỏ niềng đằng ai hay chàng tử có niềng đằng phơi đầm na từ chìm mùi buộc bờ rớt nâng phơi đầm na ngày từ chỗ từ cạn trời từ trời từ trời đất đầm vua vợ anh tráp lâu ở hơi một nâng vợ anh nâng từ lọp từ vinh nâng tu bồ đề chi là lâu nâng từ tam đi chân từ chẳng có từ tam ở vây đây vợ anh nâng tráp lâu tráp lòng chân từ có từ đó chú anh chi bề nâng chuẩn về bề nâng bề bồ thì sát ấp nâu cái lại ở nó ở được bòi xây dựng kẹt nó ấp nâu cái lại thì lại tự bẹt lại chơi tự chỉ tầm lôn chỉ tra rồi nòng bảy sáu bầu tra hay chẳng tới có tự bạt đi bình lâm thời hay bùa nẹ phơi đầm nà nó có gì từ từ bạp từ ai nà tới à sầm bòi xây dựng kẹ nô phơi đầm nà tới bàn nẹt đào cây nó kịp bạp nô nô à sầm bò tập bò mồi xây dựng kẹ
chỉ tì cua thì riêng miền đam chê chỉ tung sớt là đam chê nâu nâng bộ đam chê miền đam chê chỉ tung chỉ trương sầm qua hay miền đam sầm mạch nâng đọc quạt trùng vinh tiền nhóm có đam sầm mạch đấy nè rất đam sầm mạch nâu nâng nộ phướng ấy xây sang kẹo của phong đã tạ tay nó đào chiền đào chiền sai để khơi bọc cọt nâng hơi khơi sai hôi hôi nó ngọt lại ngày xây sang kẹo ấy rạp nè tới thấy rạp thầy xây sang kẹo nâng biên đất trà na biên đất trà chẳng tới phụ rị và ro phụ ẩm mát ấy nâng cái áo ấy niềng nẹ lệ nỉ ca nâng tay luôn phơi chia tạ bỏ bẹ ấy còn là bị sa sầm bột kê nâng về nên sầm bỏ chừ nồng bầy nè bỏ chừ còng màu chẳng kể điệp chấm sa tới cái tạ tay tới cái áo đồng khlì môi còn khlì á còn khlì nâng cái tròn xài dứt dứt đó dân bỏ ra khóa lột một mình, mà ra khóa lột một mình toàn ớt dân tròn tròn cho cỏ đầy hay càng đồng khí nâng bỏ ra khóa hết về lột lại một mình vì tiện sái về màu mình từ màu chẳng từ chẳng tới có phương đồng na từ cán à xóm bỏ ai xây sẵn kia nà từ pi chùm ngay chẳng ai xây sân kệ nó cặp bông đằng cuối nở lư thmó cái bãi prop thui bàn nạ sả là về miền thui miền thui bàn nạ sả là nó vì nơi cái bãi đồng thmó hay đồng thmó người tiên mà lõ ai xây sân kệ nó co tạm cuối lư đồng thmó cái bãi mọt thui là ngay nè bài mật thủy dùng sao máy rất khử nhỉ hay miền sạt bờ sòng đằng đằng như sạt chạm đằng sạt máy sạm đằng sạt thông thông nè bờ chẳng tới hay cùi nè lừa đồng mò nắng khơi niềng nẹt lệ nỉ cả nắng đau bị dùng ngay móc hầy hầy nực khơi thà niệm đăng diện đằng mà là diện đại khởi về đâu nông bảy người diện đại qua mình đục nà tiết ở đây hay ai xây sân kẹ nâng đại qua mình đục xây đề nhận nhộm xây sân kẹ nâng đại qua mình đục xây đề qua là tạ bỏ và tạ bỏ hay tiền bảy hay đó là mình đục xây sọ về nhảy chẳng mặt qua thường màu trắng mà để dễ rút cho đồng bên nào sẽ làm lúc chúng ta bán và ông sầm đai đồng này nâng bột ông đai thả ai xây sầm kẹt bàn khơi niên nè lệ nị cà nô để bẹ cần đôi cây mình ní cầm bông đào mốt có thịt thấy cho từ can ở xóm để bọc đời sạt nên là cái này nâng ngọt ăn đi lại nâng chăm an luôn này thì bây giờ mất bàn lùng an nâng chẳng chớ còn mười tấu ấp tầng nà niềng nâng có mau nâng cười ở lại đông mò nâng mà chờ bài thuyền nâng ai chẳng tới ban bọn đại tiệt hà ai xây sân kẽ nâng non bàn nạ sả lá khởi niên nẹt lệ nị cả nâng cửa bùng lên có tránh bị ở sờ máu nị dì tầm dì mà anh ta nẹt bộ đôi khnề đại khoa học nước sài tăng bị cài màu bình cầm lọ hơi chẳng tới cửa dây thà mà niên nẹt đó chìm ra chơi rồi bỏ nẹt nâng chìm mùa ấy ban chìm miên phai bài nâng phai khli nâng ta chơi bị nà màu tìm đại chuột nấp nong bầy yêu hói rồi miền phải nắng tìm đại miền chờ bỏ nẹt nắng mùa ấy bà thì miền phải bẹp nắng sông bay đã bỏ tới ngay có việc lọp màu vinh chẳng ngờ đại score
chẳng tới ba niên nâng là khơi nó ta bỏ này ở score chẳng dừng có họ bắt đầu đi tới chẳng không các bạn trả thà bỏ bịch đã bỏ đò và xa phải chờ bài ni phải chờ bài ni sống bài nhóm bỏ từ ngay có từ lọt một vinh mình từ chào nhóm tê chờ bài ni miễn nơi chết ở sông nhóm chết ở sông nhóm mới nó sòm liên đời ná thà nơi nông con thà miệt và tha thà nông con thà miệt ná nên là nơi nông chật ở sòm nhóm nông miền phải chơi bài nông nên chẳng tới có để đáp sầm lên kia máu bị bờ ruo để sầm lên kho mình đục dương nó kho kia nẹt sọc nâng sầm lên chẳng nó sầm lên mình đục pro sầm lên mình đục sầy kho thì bên chật ấy trong coi điệp rõ sầm bài mà phật mà đằng chọc mình đằng đào lại mình đào lại ai cả pì màu chọc cái rồi về pì màu chiên tịnh sầu tử ai bị trầm pì màu anh đằng chân tới bị xây sân kẹ nó có từ tua niên rồi niên đằng chồi màu thành đề nẹt đời chầm ra ấn nẹt cho một can ở sầm đi cho chồi bò để phục à hà cho cho tự tua nơi nam sầm đạp liệp trường phong thẹ xa hà phong nhom chun đo nẹ ni chỉ a sản nạ nẹ đo chầm ra ấn cho ông quy lự a sản nạ ni nẹ đo chầm ra ấn cho bị xa mơm chơ nâng phai chơ tìm đi cho nâng rạm chân thẹ xa hà a hà phai chơ tội thong nâng đó tự tua nhiều nâng hay tự tua chẳng hái mà đà chấm nói đà chấm nói mùi tiệt nắng ắt an tiệt đấy lại nắng bạ đạp đạp lồm tiệt cho lồm chào và đào rồi đấy là ngày này thầy mới tới mới vô bằng những giống mới vô luôn ai đấy mà ấp hiền an để tới bậc tiệt đó nên là ngày hay mà cái lại đi tiết an ở cả tiệt nên trộm lồng tiệt tới tiệt đấy nên là niên vì bà anh nhận nhiều nó đang vô làm mấy cái này là vô sinh khai mấy ở miền này cực cực quá nữa đó nên là mẹ này mẹ mẹ bị gì ấy ở an là anh nói nghe niên nâng lột nâng ấp score nước đây này chẳng hết á score chân tới hơi hơi niên nâng có bà lao bàn tại giờ dừng khai chẳng hết á là hay nó ấp đăng riêng ấy thằng con đăng cái thứ mấy ấy mấy chẳng tới có đặt sờ từ khai chẳng hết á là nó bắt việc về na việc riệp rộp ấy na này off pe đã chẳng đâu cắt trâu là mất là mong được cái về về nên chẳng tới có hào ya đặt sờ vào đây là ya chẳng tới xua à sầm bỏ liền đằng giang mạch ấy nó ngả thạc thà nó còn vô trong ngôn riêng bày đỏ rồi tiền nhiều đang bàn mơ từng pì tới nhiệt nhộn đằng rường trà hay cài máu cò xùa niềng ta niềng nữ sòm nâng giang mạch ấy giang mạch bàn niềng đang cò prạp riệp rọp tới thả sòm là bọc nhộn đang sợ bài na nữ bài từng môi mua khề mà đại miền tật hầu ông pi pray hai mà biến niệt tứ hàng chương nâng hầu vị chương màu tật hàng tật pray hai mà biến nâng tật chế độ nâng hay niềng đăng thắng thường mấy bàn bàn lục đo chậm rãi nó từ lên từ khơi nhà sông nhom mà đo nó chậm rồi từ khơi nhà sông nhom mà đo nâng nơi cái bài à xòm bọc nhom nâng miền đam xoài đam rèn nôm phong đam loa miền đường o miền tam bị đam tri riêng chụp rực có đam thì chụp rực đấy
nè nè đang chỉ niên miền ca riêng sku ski ấy nhom đang thử mạch bàn chơi nhẹ từ lên đang mà đong thế là miền trang bị sạt cái no nâng chơi riêng chung với nhà sầm nhom nâng nâng hai nơi chết ở sầm nhom nâng miền đang thằng nào phua phua hay miền mềm chờ miền play chờ hay đang thử thử mạch nòm nhẹ đang từ lên đong ấy giờ tha chẳng ta nên là sầm nhom nâng miền po miền khăn cỏ ôp nơi phum phiện đồng bào nơi đây tiếp smile là o nè nên phải chơi từng lai mơm chơi từng lai miền cổ cốt được nông ở sầm nhom bao cọp đai po nâng khăn nâng ruộng phải chơi nâng bàn tay phụ phiền bảy tay để một căn vật tê nô màu lụi đai lụi phải chơi được bọc nhom nâng tay hay bàn niệm nâng nực khởi hà điệp rọp chẳng tới tập bỏ nâng chọn đằng chọn khởi nhai mình thấy luật ấy mà ai nơi bàn ấy của đằng thà tập bỏ nấy ắt qua dơ tha chiêng nô sợi thì hay tập bỏ nấy và hai chiêng cá đằng đây nực nồng đây mẹ ai bình thái bày đa là bỏ tạo bỏ nâng đằng qua dương là chiên nước sợi chẳng bày dương nơi bà ai bà ông ấy tịch tiết xây dân kẹ nâng khọt để cầm áo tờ ấy nâu nâng tịch sân tớ chàm bày đa là bỏ nhỏ máu xong dương tờ từng bì nè tính bán bạp là kịch nông chạy thành nơi bà này ta tạo bày đa kia tờ lọp một vĩnh dương nâng bà hai dịch trời cứ bà đồng nâng à ta bòn rư gà đòn rê nâng à phản con kì dân nâng bà nê hay ta bò nâng bù dạ hạ bày ta bọc nhóm nâng đất vay đọc lên phải chơi mơm chơi hay ta là nghiện tịch nâng gọt màu vinh hai chạm tạch sân tư chạm bàn phải chơi xong dương từng bí nhạc ta càng là sròm nô càng là sròm bò niên nâng ná miên là sròm ở giọt thơ nâng thả từ chết bọc màu ngay đó tịch nâng bán niên nâng có dọc lạ hà miên bộ priêm chi ấy xây nâng bộ priêm chi ấy xây đã tây tích chi ra na bài chi mà nụ trâm trơ nâng bài phơi chi lùm đáp nẹ cho được xua rô ở sròm nụ nâng ấy xây tình nụ cho ấy xây tình nụ nâng bạp phơi tự cam sẵn nạp bọc nhóm khàn tê lâu nâng xóm xóm từ môn hai nhóm bình nháp hay bởi nẹ chóm đất qua ở sròm nhóm nâng đá ở tự tam từ nâng tới hay xua kê tới kê bạp ấy sao tình nụ trâm trơ tê bạp tư ai niên nó khơi nên nơi thứ ấy tiết tới với cái ca hỏi hời nơi thứ ấy tiết nơi trong bài thứ ba là cái từ nên là chẳng tới niên nên chẳng tới phật tới nên cả tục nó kì cả chất sinh nó đang thay sinh lành phong ấy đang là sinh nó kì nực kì ấy sau cứ rồi hốt đó ắt thứ cái cả ắt biến thế cả ai cả thọp bị mòn mao thọp bụ o thọp đom tật thọp bậc cắt lưng ai lâu nâng châu được khôn ông bật tung châu được khôn ông bàn nã sơn la đấng tật tu dây đấy bàn phui ná cái nát ấy bỏ chơi nâng ngon cả tục cả ai đời tao từ bồ đề sát xiên láng co tật lọp một mình lọp máu ắt khơi cầu như từ nà chết lọp rọ đón cầu nâng mau từ tua mau ấy bắt từ na ta rồi tới châu lực đồng bên nã sá khơi cái bông đờ ngột sừng ngặt để ngầm đại từ xa từ xua thà o co mình pu rồi nhớ o co mình pu tất co mình đo tiền lớn còn nẹt mình bằng cát hai đầu vây bán chỉ nẹt chụp sọc bồn chân cái nơi cột một số bồn chăm biên rừng ấy mà nhiều con xã pram ở trà đây ốc tiếng lái nẹ thlop tại bụ phương nẹ thlop tại bằng cát tiếng phương xâm rạp ăn còn nẹ thlop chặt chay tăng còn nẹ thlop riêng chóm xâm rạp ăn hơi tức còn nẹ thlop tại đồng co tốt xâm rạp ăn
การปิมลเนี่ยเชี่ยมนุษย์ภาษาตายรีดีขนมอัศรอมนี่ปิมลเมารีบจอมตึกรีบจอมตกสำหรับเอาใบดาได้เชี่ยตะบอหนึ่งสับกรบไอเลวหนึ่งอัดสบายจัดไอเรื่องไอการตกเรื่องไอโดยเชี่ยมันสบายหนึ่งอัศรอมไอจังวันปูเตียนไอเลวหนึ่งเนี่ยมันปูออกมันดองตึกมันมากัดเพลิงมันเงาวัดทุกสำหรับบริโภคบัวตะบอได้เยียบใบตาคือเปรียบรมโพธิสัตว์นั้นเมียนมือมตุ่มลงมือมตราไอ้นั้นตกสำหรับไอ้สงาวหายตื่นอัดเมียนสงาวไอ้อัดตังอ่ะนั่นแน่โกนตะบออันไงนี่เนี่ยมันหายโรคอันเนี่ยบาดตะบอไว้หรือหรือก็เนี่ยเกิดตกนองจัดโดยมันได้การตกเรื่องไอ้นั่นจังตัวบ้านไอ้ใส่สังเกตนั่งก็ปราบหลายคลาอ่านแต่ยันนะสมเชียร์ใส่แต่ยันนั่นเวสราเอาอ่านอ๊อฟแต่ยันนะเหี้ยมันโดยทางบนเนี่ยบนบางบ้านอ่านอ่านบางคลาบางหายใจไม่ยันจะเดินจีเนี่ยปวดประท้อดอกสาวมาขนมตีนี่หามีนตะบอกมาขนมกลายยืนนั่งเชี่ยมันนกคู่ไอ้โกยคนนะเรียบร้อยยังไงสะอาดนะเมียนดองคลวนดังสลดต้นเรียบร้อยยังไงมันปูเป๊กมันเตียบเป๊กหอยยางอ่ะสรำหมอบบาดบาดเชื่อนึงเอาพลื้อสายเปียกเป่งลอยสะเตียงลายได้ขมเอาสระโดจีปอนในสลับกันลองนั่นเรียบร้อยยังไงอะไรนั่นนะยังไงโดยสลับกันลองจังหายเจ็ดดานั่งเหมือนตอนดอกปกมอเต้เติมบัวทำไมทำไมอับข้อแน่ดานั่งอับตอนดอกปกมอในลายเต้เติมใจหนึ่งบัวทำไมทำไมให้เมียนแจงระบอบเมียนสันธานดูจิตเชิงบาดจังก็เชิงบาดอ๊อฟโยเชิงบาติดมองเชิงบาเลยนั่นแหละเชิงบาเนี่ยให้เป็ดเนื้อตรังกับกอระบอกกอดสายกอสายกอเกมบอลบอลชนเวงกับกอนะถ้าระบอกนักดูเชิงบาจังเดี๋ยวเป็ดนั่งกับกอรีบระวังจังนั่นให้ตอนนี้อ่านเลยโลดิสันนะเตอร์เดียดจำอ่านลวดไอ้เนี่ยดังนะมกจะดานังคู่ไอ้โกยคนไกรเป้เมียนกุมปูลจีเครื่องในประดับตะเจี๊ยแตงไล่สมยองจอกประดับตะเจี๊ยนังสมยองจอกมันได้สควอเล่นั่งแกหาทำไหมว่าอัดสควอทำเมียนไอ้กี่ได้จอกตะเจี๊ยนยองจอกมาน่ะว่าให้กาเมียนนกนั่งตรัสเตือนนั่งเครื่องประดับในตัวเชี่ยนั่งก่อรุ่งเรื่องเพลย์เพลย์เพลย์เพลย์อย่างนั้นนะอะไรไงเมียนแตงสายซอยรมปอดนวงสอดแตงลายเตียนนอกสายซอยเกเมียนสนิทสอดเมียนสายอย่างนั้นนะอะไรไงนั่งสายโอเคเตะสายสายเนาะอะไรไงให้เมียนนกนั่งเมียนเครื่องประดับเตยเตียนเมียนบนลือบ้วนปอปอเขียวเลืองกระหอมซอกาเมียนนกนกดาวเต้าเครื่องประดับถึงลายนั่งย่อย่อเครื่องประดับหนึ่งเชิงหนึ่งได้นั่งวิญญาณรำโยแล้วนะย่อย่อดูเจี๋ยปุ่นในสัตว์เมเพียงขนมเป็ดได้กลมกลมเพียงจังเมียนบนั่งมันเปะสังวาสมาอย่าพลองเต้สกอสังวาสังวาเปะเปะลายนี่นะนั่งไงมันเปะสังวาอย่าพลองเต้มันปราปราสมบทสมบ่อเชยเต้มันปราปราสมบทได้เกตบ้านได้สมาดำเนกดำสายเต้เครื่องประดับจังนุกจวบในตรังจันล้อในสมองพลื้อโดยเจ็บเพลงบนโตลแต่จังไอดอกกาหนึ่งให้เมียนนกนั่งเมียนเครื่องประดับเด็กดักไอโซดมันเมียนสนามกรูเกียรติมันเมียนโตงโดยจีอาตังเกอร์พองจอมปอดตรำจังแกปีตรำจัดจอกตะกราวเรียบรอบอ่ะ
มากลายคลามามันเรียบรอบหนึ่งนะนะเรื่องประดาแตงโนตกที่อดเมียนอวัยปะซอกกดเฟอร์นเชียละใบจีนในกึ่งย่อระวิจระวิจิปรากันได้นั่งปราบนะปราบใบดาจังนะไอ้ตึมเมาไปนะเคยชอบให้นะนั่งไงเรื่องเรียบรอบนั่งแบ่งจะเตียนนะนั่งไอ้มีนเครื่องประดับสำหรับเลยมีนพลายเชื่อนั่งอัศวกรอบคลีเตนั่งดวงสระบอมมีนนบนั่งกู้อ้อยจังมือไกลเป็กนะบังมือเชียงมือเรยดองก็มันออกจัดได้มีนจองนั่งโง่ขว้างนะสระเก๋นะสอกกินนั่งกิปุดงอไม่ไอ้ไม่กระทาสอกนั่งงอควางเมียงลันก็โอ้เตี้ยลันก็โอ้แล้วเกย์ก็โอมเมียนนกนั่งเมียนสอกกบานั่งเงยจีปีเนี่ยสอกกิเงยจีปีนะอัศกอลเกย์เนี่ยว่าเกิดมาแต่ให้สัตว์เงยสะอาดบาดนะให้เฟื่องโดยมันได้สอกงอมโดยเกย์เตอร์จองบานสอกโดยเกย์ได้ยาบนึงยาบก็เก๋นะนั่งยืนสอบนะใบเนี่ยตีเดียดนะใบตีเดียดเนี่ยจอบจำไงสายต่อเดียดไอ้ยำต่อเลยนะวิตอนแต่จำแค่มันเมาเดียดอย่างเดียวนั่งเรื่องวิมีอะไรจุดจัดจังเนี่ยมีนกนกรุ่นสายสอกนองกาณะนวลสอกติงลายนกก็ประกอบโดยป้อโดยคลันนองกาณออาสรมนี้ก็สอกสายเติร์ดโดยคลันโดยจีบกาบลคิวเด็กเบาชาวเบาเติร์ดชนอเนี่ยให้สมบูรณ์บางมีนกนกกูไอจังเมินนะกายระบางมีนกนึงเหมือนโดยกายระบางยมซอกอาจารย์ลวนปรางคือนั่งเหมือนโดยเจ็ดลวนปรางระบอกยมเตะกายระบอกเบียนนบนั่งอ่ะกายเด็ดเต้าชอบบอกมอนุสายคลันโดยเจี๋ยเปรย์เชอร์เด็ดเบียนการิสกุสกี้นองขางจ้องในกำหาระเดย์นั่งเรียบรอบจังให้ชาวติดเตียนให้เมียนบนั่งแต่เตะเนื้อพลายเชื่อเมียนสะเพียบดอวิจัดละอรงเรื่องกูอ่อยจำมือบอกตื่นเลยพลายได้พลายเชื่อนั่งตลอดหมกเวงโรคได้ดอกบอกเมียนบดอกเวงบอกปิดใบดาดอกจำรานนุชีพลายเชื่อไว้ให้ทมิงถึงลายดอกบอกเมียนบนั่งกูอ่อยจำมือนั่งสะอาดมาดูจีกีสังดูจีสังได้กีขัดหายยังละอ่อนจังกาได้เมียนดบโนฮาหมดล้างตายแต่ยังจัดขยมนั่งอ่อยเฉียดลาเฉียดลาแกปราบเปียเฉียดลาเหยียดโยมนะเนี่ยเหยียดโยมอัดดังไอ้พิศาคลาเหยียดโยมอัดสกอลอัดโยลโดยท่าโลกนี่ไอ้นั่นใหญ่ดำโลกติจ้าโลกนี่ไอ้ใหญ่เบียบท่านี่ไอ้ยังเปิดเคยเหยียดโยมมาสะอาดจังนะนั่งใจดาวเก๋นะโอ้ยมือเตอกูอ่ะเฉียดลานะหนออย่างนั้นนะอันนั้นเนี่ยเปลี่ยนนั่งกูอ่ะเฉียดลาอันนั้นริกเรียยังนะเฉียดลานั่งอันนั้นงานจัดโยมนั่งอ่ะเฉียดลาตบทามีนกนู้มันตุ่มเปียซีเนื้อพลายเนื้อบันไล่โดยทุ่มเป็นถึงลายเตนั่นหายสมใดระบามีนบนั่นยัยลานั่งสมใดนั่งละอ้อนามันกระเทมันพลอดปีรัวสระต้นตรังตรังมันเรียมีมันลือก้าวกะเชี่ยสมใดงานชัดไอรีรีกัวจับชัดโดยเชี่ยสมเลนิสัตกะระวักวิยมจังหายจัดบอกยมนั่งกอดเตรกอคลังเมียนนกนั่งเมียนสำเร็จมูลเมียนเปี่ยมันเสือกบกบายเปเต้มันเมียนจีเนะควาควายขนงกาสวัสดีมนต์ใบเปิดย่อมจำเคยเมียนนกนุ่มดองเตี้ยบัดเมียนนกนุ่มจีบัดจะบอกย่อมตั้งปีมนต์ดับโบมกมาแล้วนั่นให้ดากระไรนั้นลงเตี้ยไทย
riệp rộp ấy chơn phải tê nàng chạm chọc ấy dường sạch bằng nàng chọc ná chạm ngài sẽ xâm riệp rộp tân na để riệp rộp bà nâng á.